A re boele hape re dumedisaneng lebitsong le matla la Jesu Kriste. Sontaha ke sa pele sa kgwedi ya 11 ya selemo. Le letsatsi ke la pele. A re rapeleng. Morena le Modimo wa rona, re boela re tla ho wena, re ikokobeditse, re na le diteboho le dikopo tse ngata. Fela ho tsona tseo tsohle re di akaretsa ka mohau wa hao, hobane re ntse re baballetswe, re bolokehile, o re hlokometse le ho feta ka moo re ntseng re nahana re lebeletse ka teng. O re etsetsa le tseo re sa kang ra di kopa, fela re a di bona ha se di etsahala, hore o Modimo ya dulang a phethahatsa ditshepiso tsa hae. Hobane motho o tsamaya a fetohe, o robala a fetohe, empa lentswe la hao lona le dula e le la nnete ka dinako tsohle. Re lebane le mafelo a selemo, ke nako ele hape ka yona moo ba bangata ba tlabeng ba nka maeto ho ilo ba le beng ka bona le meloko. Re kopa Morena, boele o phamise letsoho la hao, o re tshireletse dikotsing tsa ditsela, hobane meya ya bana ba batho e fella tseleng ka nako ena ya selemo. Tshireletsa Morena, e tla e re le ha dipalopalo di bapiswa ho fumanehe di theohile haholo ho na le ka nako e fetileng. Re hlole tseo re ratang hore re di hlole, mme di seke tsa ba le matla hodima rona. Re ne re rialo Morena, re ho kopa, re sa ho laele. Amen. Sontaha ke sa pele se tsejwang ka hore ke Sontaha sa Bakgale Tumelong, All Saints Day. Seema sa beke re se fumana ho Kutullo 7 verse 10. Revelation chapter 7 verse 10. Bahlabosha mantšu gagolo ba re, go pholosha ke ga Modimo wa rena e aditšwego setulong sa bogoši ke gakwana. Amen. Thero ya rona re fumana mo le bukeng ya Mateo, kgaolo ke ya 22. Temana re qala ho ya 15 ho ya ho 22. Matthew chapter 22 verse 15 to 22. Mohlodithero wa rona, temptation, isilingo, ho lekwa. Ke nako eo ka yona badumedi ba ntseng ba lekwa, mme le kajeno re fumana diteko di ntse di re lebane. Kgaolo ena ya Mateo e na le diripa tse 3 moo re lekwang teng. Re qala ho verse 15. Ha o mo sheba verse 15, re fumana lentswe leo buang ka morero. Mme morero re a tseba ho na le merero e mebe, ho na le merero e metle. Empa ona o re o bonang ke morero wa bobe, moo batho ba kileng ba leka ho tla ka morero wa ho leka ho suthusa le ho timetsa matla a Modimo.
e ka ba ya rona merero e tsamaisana le bobe kapa le botle na? Kotsi ya morero hape o mobe ke hore motho ha se a qadile a nkile qeto ka ho etsa bobe ha kgaotse, mme o batla ho bo bona ebile bo phethahetse ho ya ka morero wa hae. Ha ntse re theoha re ya ho verse 16, ya ba ya ba Roma. Ho na le batho ba rongwang ho etswa merero e mebe, mole ba tseba nnete ebe ya fetolwa nnete e etswa leshano. Mme ha batho ba tla ho wena ka nnete, they are putting you on the spot. Mole ba tseba hore bona ba batla ho fetola nnete ya bona yeo le rona re tsebang hore e tla iphethahatse bobe. Ke ka hoo re tshwanetseng hore if they put you on the spot, o ya sutha moo ba o beileng, mme ha o sutha o letlelela moya o mokgethwa hore o nke sebaka, hobane ha moya o mokgethwa o dutse on that spot, e tla hlaha nnete. Verse 17, re bona kgopolo. E ka ba kgopolo yeo re bonang ha re sheba, re bona kgopolo e ntle kapa e mpe na? Hobane ile ya tla kgopolo ho batho, mme Kreste a boela a hlahisa kgopolo e ntle, hobane bobe ka dinako tsohle bo hlolwa ke botle. Verse 18, re bona the respond. Tsela yeo o tshwanetseng o fetole ka yona, o tshwanetse o tsebe hore ha e tsamaisane le bobe, e tsamaisana le botle. Hopola mole ho verse 15, o mo fa nnete hobane o bone morero o mobe, fela wena o tsamaisana le morero o motle. You respond. E tshwanetse hore tsela eo o fetolang ka yona, o boele o hopole hore matla a moya o halalelang ke ona a nkileng sebaka, mme a sebetsana le tsela eo o tshwanetseng o arabe kapa o etse ka yona. Verse 19, evidence, bopaki. Hopola lentswe la Modimo le re le tla ba dipaki tsa ka Jerusalema. You will be my witnesses. Haeba ke na le bopaki, ke pakelana le batho, e ka ba bopaki ba ka ha ke bo sheba, ke theoha le bona ho verse 20, ke moo re bonang mofuta wa bopaki. E ka ba mofuta o wa bopaki ba hao, ho tloha morerong ho ya kgopolong, ho fetola. Jwale bopaki boo ke mofuta ofe? E ka ba ke bopaki ba mofuta o bobe, wa ho rua bobe, kapa wa hore batho ba nrate, ba mphahamise, hobane ke bona boholo le bongata ba bona ba tsamaisana le bopaki bo bobe. Mole ke lebetse hore nnete e ya phedisa, re tjho jwalo kaofela ha re bua, re re the truth will set you free. E ka ba bopaki ba rona e ba mofuta ofe? Hobane o ile wa rongwa from verse 16. Ha o rongwa ka mofuta ofe wa bopaki? Verse
21. Tseba ho arohanya. Ke seo re se bonang. O tshwanetse o be le tsebo ya ho arohanya dintho. O se ke wa di tswaka-tswakanya. O se ke wa di kopanya. Hobane ho ntho tse sa kopanweng. Ha o tseba ho arohanya, o tla ba le matla a ho hlahisa nnete. Hobane ho arohanya ke hona ho hlakisang tsebo eo o bileng le yona, le ho bona ho tloha morerong hore morero le thomo ya hao le kgopolo le tsela eo o arabileng ka yona e ka ba tsebo ya hao. Jwale o kgona ho arohanya ho tloha ho tsohle. Verse 22. Victory. Ha o mo sheba, that's where we see victory. From the temptation eo re qadileng ho yona hore mohlodi thero ke ho lekwa. But we see the victory. Mme hopola hore ha o hlola o se ke wa ikotla sefuba. Hobane batho ba morero o mobe ha ba tele. Ba ilong ka matla le maano a mang a matjha. Hobane ka morao ho ba o hlole ho verse 22 ha o theoha le kgaolo ena, ba khutla ka makgetlo a mabedi le morero o sa tshwaneng le wa pele. Hobane sesosa sa bona ke ho leka hore seo ba o lekileng ka sona o hlolehe, se tswele pele. Re hlola ka matla a moya o halalelang, ha re ithorise. Ebile ha o ntso o lekwa o se ke wa kgutlisetsa. Hobane ho ba Thessalonika ba pele, kgaolo ke ya pele, temana ke ya botshelela. Modimo ke yena ya busetsang, e seng rona. Re hlotse, re a hlola, mme re tla be re nne bahlodi ho diteko tsohle tseo re lebanang le tsona. Re be bagale jwalo ka ha e le beke le letsatsi la bagale tumelong. Morena o be le lena. Amen.